Nyob zoo ntawm no kuv lub npe hu Npum no, xeem Hmoob Vaj. Kuv los piav ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog saum YouTube no na. Puag thaum ub ces npawg Tsov thiab muaj ib tug hu ua Mos Lwj, ib tug npawg Kauv, peb tug no ces peb tug phooj ywg zoo tag zog na. Ces Tsov thiab Mos Lwj thiab Kauv lawv tseem mus yos noj ces Tsov tseem hais rau Kauv tias, Kauv, koj niag zoo no xwb es, koj niag kub zoo no xwb es yom, ntshe ntxim yuav nrau tsis lab tsi li os yom Kauv yom. Ces Kauv tseem hais rau Tsov tias, Tsov lauj, kuv ob tug kub me me no tab sis mas kub kub tag zog lauj, tsis muaj dab tsi los tom tau kuv thiab los thab tau kuv li lauj no. Ces Tsov tseem, Ua li thiab no. Ces Tsov tseem mus noog, Mos Lwj tseem nyob ntawd thiab ces Tsov tseem noog Mos Lwj hais, Ob, Mos Lwj yom, koj niag kub no ncau ceg nyas no xwb, ntshe ntxim yuav tsis muaj dab tsi los tom laib koj li os yom. Ces Mos Lwj tseem hais rau Tsov, Mos Lwj ruam ces Mos Lwj tseem hais no, Tsov, kuv ob niag kub no ces lam ncau ceg nyas tab sis khaum khaum kev li, hnyav taub hau hnyav taub hau ho, mus qhov twg los yeej tsis zoo mus li ho, khaum kev tag zog no. Ces Tsov tseem noog laib li ntawd ces Tsov paub ces Tsov ua twj ywm lauj ces Tsov tseem, Ob, yog niag Kauv hais li no, pw ib tsam kom niag Kauv tsaug zog mam li xyuas niag Kauv niag kub soj kom kub li Kauv hais no. Ces ib me tsam pw pw ces Mos Lwj thiab Kauv nkawd tseem tsaug zog tas ces niag Tsov tseem nyas sawv los muab Kauv niag kub kov mus kov los ces Tsov tseem, Ub, niag Kauv no cas dag luaj ne, nws twb qhuas niag kub kub no cas twb tsis kub sab nws lam dag xwb no. Ces niag Tsov tseem rov qab mus pw lawm, niag Tsov pw tsaug zog ces ib tsam ces niag Kauv tsim los ces niag Kauv sawv los muab ib lub hluav ncaig liab tais coj los tso rau Tsov sab tes. Ces pw pw ib hmos tag kis ces Tsov tes kub hnyiab tag ces Tsov tsim los ces Tsov, Kauv, nag hmo koj hais li kuv kov koj niag kub ua cas kub kuv sab tes tag li? Kauv tseem hais rau Tsov tias, Ne ne, kuv twb hais tias kuv tus kub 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 no kom txhob kov, koj pheej los kov os. Ces Tsov thiaj li ntshai Kauv ces Tsov thiaj tsis ntshai Mos Lwj. Ces niaj hnub nim no ces Tsov thiaj li tos tos Mos Lwj ho Kauv ces Kauv ntse ces Kauv hais li ntawd ces Tsov thiaj tsis tshua tom Kauv. Ces zaj dab neeg ces los xaus li no.